Es I mewn I ofal maeth yn Sir Gaerfyrddin pan o'n i'n ifanc. Doedd y daith ddim yn hawdd. Dwi'n meddwl fod pobl yn meddwl fod plant mewn gofal maeth yn drwg ac yn wahanol I bobl eraill. Mae llawer ohonon ni wedi mynd trwy'r system oherwydd amgylchiadau sydd allan o reolaeth. Ond, dyn ni eisiau yr un peth fel pawb arall. Ffrindiau da, graf dda, y teimlad yn un perthyn. Bywyd hapus. Dyn ni ddim yn gwybod bod rai busnesau yn gwneud elw o weithio yn y system gofal. Mae hynny'n gwneud I mi deimlo fel bod plant mewn gofal maeth yn cael eu cymryd mantis o, ac mae arian yw priority. Diolch I fy local authority, fe wnes I raddio o brifysgol yn ddiweddar ac nawr yn byw bywyd diogel a hapus. Dwi eisiau pob person ifanc mewn gofal maeth cael eu bywyd maen nhw eisiau ac I fod yn hapus.